Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Республикӑра темиҫе эрне ӗнтӗ шӑрӑх ҫанталӑк тӑрать, ҫумӑр ҫумасть. Ҫавна май вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫак хӑрушлӑха асӑрхаттарас тӗллевпе мӗн тунӑ? Вӑрмансем ҫунӑ тӗслӗхсем пулман-и? Кун пирки ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн тата экологи министрӗн ҫумӗпе Анатолий Петрович Яковлевпа калаҫатпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Анатолий Петрович. Сывлӑх сунатӑп, Надежда. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ пушарсене хирӗҫ кӗрешме йышӑну кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн вӑрмансене кӗме чарнӑ. Ҫак чару кама пырса тивет? Чӑнах та, май 26-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ йышӑну кӑларчӗ. Ҫав йышӑну тӑрӑх пирӗн республикӑра пушарсене хирӗҫ кӗрешме ятарлӑ йӗрке тунӑ. Ҫав йӗрке тӑрӑх паянхи кун вӑрмансене ҫынсене, транспортсене кӗме юрамасть. Ҫавӑн пекех вӑрман ҫумӗнче, вӑрмансенче кӑвайтсем чӗртме, ҫӳп-ҫапсем ҫунтарма юрамасть. Вӑрмансене кӗнӗ ҫӗре 112 шлагбаум лартса хутӑмӑр. Унта ҫавӑн пекех 30 пост йӗркелерӗмӗр. Ҫав постсенче пирӗн вӑрман хуҫалӑх ҫыннисемсӗр пуҫне полицисем тата МЧС работниксемпе пӗрле вӑрмана пир пӗрле сыхлатпӑр. Ҫапах та ҫак йӗркене пӑсакансем тупӑнаҫҫӗ-и? Пушар тухнӑ тӗслӗхсем пулман-и кӑҫал? Кӑҫал чӑнах та эпир ӗнтӗ вӑрмана сыхлама пуҫланӑ вӑл апрель уйӑхӗнчех эпир вӑрман ҫумӗнчи пушарсене сӳнтерме пуҫларӑмӑр. Вӗсем ӗнтӗ ытларах типӗ курӑк ҫунтарнисем пулчӗҫ. Кун пеккисем пирӗн кӑҫал республикӑра пур районсенче пулчӗ тесе те каласа юрать. Ытларах Улатӑр районӗнче, Етӗрне районӗнче, Вӑрнар районӗнче пулнӑ кун пек мӗнле тӗслӗхсем. Тӗслӗхрен Вӑрнар районӗнче ҫак типӗ курӑк ҫуннипе 15 дачный участок ҫунса кайнӑ. Или Улатӑр районӗнче кил-ҫуртсӑр тӑрса юлнисем те пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн паянхи куна питӗ сыхӑ пулмалла, ҫанталӑк шӑрӑх тӑрать. Пӗрремӗш пушар вӑл пирӗн вӑрманта 13-мӗш май уйӑхӗнче пулчӗ. Вӑл Улатӑр районӗнче, унта пирӗн Присурский заповедникре вӑрман ҫунчӗ. Сӑлтавӗ ӗнтӗ ҫак чукун ҫул ҫинче тепловозран тухнӑ тесе калаҫҫӗ западник работникӗсем. Мӗншӗн тесессӗн ҫак тепловозсем норма тӑрӑх 70, норма тӑрӑх 30-40 вагон ҫаклатмалла пулсассӑн вӗсем 60-70 вагон ҫаклатаҫҫӗ те вара вӑрман ҫине вут-хӗм сапса хӑвараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак кун пек тӗслӗхсем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш июньте те пулчӗ. Татах ҫав вырӑнсенчех Присурский заповедник территорийӗнчех 8 гектар вӑрман ҫунчӗ. Хамӑр вӑрмана илсе илес пулсассӑн, эпир пирӗн министерство пӑхса тӑракан вӑрмана илес пулсассӑн, кун пек пирӗн пушар пулчӗ Атӑл лешӗнче, Шупашкар лешӗнче пулчӗ. Унта пирӗн вуннӑмӗш ҫулта пушарсенчен тасатнӑ вырӑнсене купаласа хунӑ йывӑҫсен такам калӑпӑр ҫын та мар пуль вӑл, мӗнле калас, ун пек ҫынсене Ҫын теме йывӑр. Ҫын теме йывӑр. Вӑл ултӑ ҫӗртен тиертсе хӑварнӑ вырӑна вӑрман тиертсе хӑварнӑ. Но эпир ӑна вӑхӑтра пирӗн работниксем, вӑрман работникӗсем, вӑрмана сыхлакан служба работникӗсем курса, ӗҫлекен ҫынсем курса вӑхӑтра сӳнтерме пултартӑмӑр. Ҫапах та 2012 ҫулта лартнӑ посадка тепӗр, вӑл ӗнтӗ 0,34 сотка ҫинче мӗнле сусӑрланчӗ, сиенленчӗ ӗнтӗ. Халӗ ҫунакан вырӑнсем пур-и? Паянхи куна ун пек ҫунакан вырӑнсем ҫуккӑ, но хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Ҫак вӑрман ӗҫченӗсем ӗнтӗ пушара асӑрхаттарас тӗлӗшпе те питӗ нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Калӑпӑр, кӑҫал мӗнле ӗҫ туса ирттернӗ тата техника ҫителӗклӗ-и? Кашни ҫулах республикӑра пирӗн вӑрмансене хирӗҫ кӗреш, вӑрман пушарӗсене хирӗҫ кӗрешмелли сводный план йышӑнатпӑр. Вӑл сводный плана ӗнтӗ пирӗн Россельхозра Мускавра килӗштерсе пирӗн ӑна республикӑн пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев ҫирӗплетсе алӑ пуснӑ. Ҫав план тӑрӑх ӗнтӗ пирӗн кашни районта, кашни лесництвӑра мӗнле, мӗн чухлӗ ҫын пушар пулсан тухмалла, мӗнле техникӑпа тухмалла, унта пӗтӗм ӗҫсене пирӗн палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех кашни ҫулах пирӗн унта мӗн чухлӗ пирӗн ӗҫсем тумаллине те палӑртнӑ. Ҫав план тӑрӑх паянхи кун эпир 930 аншлаг лартрӑмӑр, ҫулсем хӗррисенче, вӑрман хӗррисенче лартрӑмӑр. Ҫавӑн пекех ҫынсене канмалли беседкӑсем вырнаҫтартӑмӑр. Вӑрман хӗррисенче ҫерем ҫӗтсе 475 километр эпир мӗнле мин полоса тетпӗр, ҫавӑн сухасем турӑмӑр. Ҫавӑн пекех пӗлтӗрхи полоса, ҫавӑн мин полосасене ҫӗнетрӗмӗр те вӑл 2350 километр. Вӑл ӗнтӗ пушар тухсассӑн ҫулӑм малалла ан кайтӑр тесе чармашкӑн. Ҫавӑн пирки ӑна тӑватпӑр кашни ҫулах. Пирӗн те вӑрман сыхлакан службӑн службӑн техника ҫителӗклӗ теме пулать. 56 автомашина пирӗн пур. 21 ҫӑмӑл УАЗ машини ҫинче вӑрмана сыхламалли машинӑсем, 20 урапаллӑ трактор, тӑватӑ гусеничный трактор, пӗр четверо бульдозер тата икӗ квадроцикл пур. Вӗсем пурте паян вӑрмана сыхлама тухма хатӗр. Эп астунӑ тӑрӑх ҫак ҫулсенче темиҫе ҫул каялла пулмалла техникӑна ҫӗнетнӗччӗ. Ну ӗнтӗ пирӗн юлашки ҫулсенче чӑнах та республикӑран та питӗ пысӑк пулӑшу пулчӗ. Пурӗ пире 100 миллионлӑх эпир техника илме пултартӑмӑр. Ну, паянхи куна пире чӑнах та ытларах урапаллӑ тракторсем кирлӗ пулаҫҫӗ тата ҫак патруль тумалли ҫӑмӑл машинӑсем кирлӗ. Ҫак вӑрманҫӑсем, паллах, вӗсем пур ҫӗре те ҫитсе пур ҫӗре те асӑрхаса ҫитереймеҫҫӗ. Ҫак енӗпе ахаль ҫынсем те пысӑк пулӑшу кӳме пултараҫҫӗ пулӗ. Калӑпӑр, пушар ҫунни, ой, вӑрман ҫуннине, курӑк ҫуннине курсассӑн ҫынсен мӗн тумалла, ӑҫта шӑнкӑравламалла, кама пӗлтермелле? Пӗрремӗшӗнче ӗҫли пӗрремӗшӗ вӑрман ҫуннине курсассӑн пысӑк лаптӑкӗ пысӑк мар пулсассӑн ӑна сӳнтерме тӑрӑшмалла. Сӳнтерме май ҫук пултӑк-и тумалла пирӗн шӑнкӑравламалла ҫӗрте 12 телефонпа, ҫӗрте пӗрре телефонпа, 40 24 00 телефонпа пирӗн вӑл диспетчерский пункт, мӗнле-ха ҫӗрӗк кунӗпе ӗҫлекен диспетчерский пункт, ҫав телефонсене суй тусассӑн, 40 24 00 телефонпа суй тусассӑн пӗлтермелле, хӑш тӗле ӑҫта мӗнле ҫулсем пур, хӑш ял ҫумӗнче, ӑҫтан мӗнле кӗрсе каймалла унта. Ҫав 112 номер вӑл калӑпӑр сотовый телефонран та шӑнкӑравласа ҫитме пулать вӑл номерпе. Ҫӗрте 12 телефонпа ӗнтӗ суй тусас, шӑнкӑравласассӑн вӑл ӗнтӗ укҫасӑрах пире, пире вӗсем пӗлтереҫҫӗ. Халь каларӑмӑр, вӑрмансене кӗме чарнӑ. Ҫапах та ҫак йӗркене калӑпӑр пӑсакансене мӗнле явап тыттаратӑр? Кӑҫалхи ҫул эпир 26 протокол ҫыртӑмӑр ҫак, мӗне, ҫак правилӑсене пӑсакансене. Вӗсене паян кун 45 пин тӳлерӗ тата, тата пӑхса тухмаллисем пур. Асӑрхаттарса хӑварас килет. Паян куна уйрӑм ҫынсене ҫак вӑрмана правилӑсене, пушар правилисене пӑснӑшӑн пин ҫурран пуҫласа 2000 ҫурран таранччен, ӗҫлекен ҫынсене 5 пинтен пуҫласа 10 пин таранччен, юридици сӑпачӗсене вӗсене 30 пинтен пуҫласа 100 пине яхӑн тӳлеттерме пултаратпӑр. Кам тытса чарать вӗсене? Лесниксем тытса чарма пултараҫҫӗ-и? Кам калӑпӑр вӗсене ҫак протокола ҫырма пултарать? Пирӗн инспекторсем пур вӑрман тӑрӑх, вот халӗ пӗрле полицисемпе пӗрле пирӗн инспекторсем вӗсене паян куна тытса чарма пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех вӗсем пирки пушар тухрӗ пулсассӑн ҫакӑ мӗнесем питӗ нумай хӑпарса каҫҫӗ. Калӑпӑр, эпир кунта мӗнле харпӑр ҫынна 10 пине яхӑн тӳлеттерме пултаратпӑр. Мӗнсене ӗҫлекен ҫынсене 50 пин тенкӗ тӑратма пултаратпӑр. Юрлицосене вӗсене ӗнтӗ уже 500 пинтен пуҫласа миллион таран тӳлеттерме пултаратпӑр. Ҫапах та ҫак калӑпӑр пӗр ҫын айӑпӗпе питӗ пысӑк лаптӑк ҫунса кайма пултарать. 5, 10 пин вӑл, мӗнле калас, ҫак вӑрмана ҫӗнетме вӑл ним те мар. Паллах, чылай ытларах укҫа каять. Ҫавӑнпа та ҫынсен чи малтанах асӑрхануллӑ пулмалла, ӑнланмалла ҫак лару-тӑру йывӑр пулнине. Ҫапла. Калӑпӑр, паян вӑрмансене сыхламашкӑн, ҫак патруле тухмашкӑн сирӗн ҫынсем ҫителӗклӗ-и? Калӑпӑр, ахаль ҫынсем пулӑшма пултараймаҫҫӗ-и ку енӗпе? Паян пирӗн вӑрман сыхлакан службӑра 140 ҫын эпир ӗҫе илнӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн унта унсӑр пуҫне пирӗн 368 ҫын тепӗр ӗнтӗ вӑл пирӗн работниксем, лесница работникӗсем, кунта мастерсем, лесничисем, вӗсем ҫак 500 ҫынна яхӑн паянхи куна вӑрмана сӳнтермех пурте эпир хатӗр. Ҫавах та пире ӗнтӗ унсӑр пуҫне волонтерсем чӑнах та пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем пире памятниксем салатма, вӑрмансене ҫӳп-ҫапсенчен пуҫтарма та, кӑҫалхи ҫул вӑрман лартма та питӗ нумай пулӑшрӗҫ. Халь пирӗн ҫак эрнере Троица уявӗ, паллах, чылайӑшӗ ялсене каять, вӑрмансене канма кайма тӑрӑшать. Вӗсене мӗн калама пултаратӑр? Вӗсене асӑрхаттарса хӑвармалла пулӗ ҫакӑ питӗ пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратни пирки. Пӗрремӗш чӑнах та пурин те тӑхтамалла вӑрмана кайма. Пирӗн канмалли вырӑнсем нумай, кӳлӗ хӗррисенчен те нумай. Вӑрмана мӗнле те ҫак вӑхӑта чӑтса ирттермелле. Пурин те сыхланмалла тата вӑрмана сыхламалла ҫак пушарсенчен. Вара ҫутҫанталӑк хитре пулсан, вӑрманта пушарсем сахалтарах пулсан пурнӑҫ тата илемлӗ пулӗ пирӗн. Май килнӗ чухне эпӗ хамӑр вӑрманта ӗҫлекенсене, вӑрман тусӗсене, ҫутҫанталӑк тусӗсене ҫак уяв ячӗпе, ҫимӗк ячӗпе саламласшӑн. Пурне те Турӑ пулӑштӑр. Вӗсемшӗн, паллах, ӗнтӗ ку канмалли кунсем кану вӑхӑчӗ пулмаҫҫӗ, хӗрӳ ӗҫ вӑхӑчӗ пулать. Пирӗн ӗҫченсем, пирӗн вӑрманта ӗҫлекенсем чӑнах та ӗҫ кунӗсем пулаҫҫӗ. Анатолий Петрович, калаҫушӑн питӗ пысӑк тав. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ, аса илтеретӗп. Пирӗн студи хӑни ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн тата экологи министрӗн ҫумӗ Анатолий Петрович Яковлев пулчӗ. Чипер юлӑр.